Hallo, guten Tag, alle zusammen. Wie geht es Ihnen? How are you, all of you? Today, first of all, I would like to welcome you in my German class. Willkommen in unserer Klasse. Welcome in our class. I will ask you some questions and you have to understand. And today, especially, I will teach you about werden, means future tense in German. So, first question I'm asking you, kannst du die Konjugation von werden? Kannst du die Konjugation von werden? Do you know the conjugation of werden? Here I'm talking about canon. Canon. Canon means to know. Right? We are having canon word means to know, and kannst is the conjugation of this one. Is kann, du kannst. So we say kannst du die Konjugation von werden. Then you will say, ja, ist kann die Konjugation. Ja, ist kann die Konjugation. Yes, I know the conjugation. Right. Then second question you could ask, sag mir die Konjugation. S-A-G. S is called za, so we say sag. S-A-G is called sag. Sag mir means tell me. Sag mir die Konjugation. Tell me the conjugation. So you could say, sag mir die Konjugation von werden. Tell me the conjugation of werden. Then you could say, ich werde, du wirst, W-I-R-S-T, er wird, W-I-R-D, sie wird, es wird. Means ich werde, du wirst, er wird, sie wird, es wird. Wir werden, ihr werdet, sie werden, sie werden. I told you the conjugation. Now you could ask question, sag mir 8 Sätze mit werden. Sag mir 8 Sätze. Tell me 8 sentences with the werden verb. And now the very important thing I'm telling you, werden is very simple, just like sein, you know that, and haben you are using. So werden, here we are using, after werden, you have to use full verb. Like ich werde gehen. You know, gehen means to go. So if you say I will go, so we say ich werde gehen. Ich means I. Werde. Werde is the conjugation of werden. So ich werde gehen. I will go. If you say you will go, du wirst gehen. Or he will go, er wird gehen. Or she will go, sie wird gehen. Or it will go, es wird gehen. Or we will go, wir werden gehen. Or you guys will go, ihr werdet gehen. Or they will go, sie werdet, what do we say? Sie werden gehen. Or you, formally, you will go, sie werden gehen. You could say in this way, ich werde gehen, du wirst gehen, er wird gehen, sie wird gehen, es wird gehen. Wir werden gehen, ihr werdet gehen, sie werden gehen, sie werden gehen. Got it? Now next one I'm telling you, ich werde ins Büro gehen. Now the very important thing, if you say ich werde gehen, you told me, ich is called subject, subject, right? Werde is called helping verb, or gehen is called main verb that you are using.
And whenever you are using two verbs together, my dear friend, then conjugation verb, conjugated verb is called where then. After where then, whatever will come, that will go always at the last. जो भी आएगा वो बीच में आएगा. इसकी वजह से आप देखेंगे, I will go to the office. Is where the ins bureau gehen. Is where the ins bureau gehen. Is where the ins bureau gehen. Right? So ins is called in preposition. Right? So is where the ins bureau gehen. If you say, अब इसको बड़ा कैसे करेंगे? How to make it bigger sentence? So is where the mit meinem Freund. Mit meinem Freund. यहाँ दो चीजें समझना है आपको. Meinen होगा या meinem होगा. Right? तो mit is called dative preposition, my dear friend. तो mit के साथ meinem यूज करना होगा. Right? तो mit meinem Freund. Because friend is called, here we talk about masculine. That's why we say meinem. Right? So ich werde mit meinem Freund ins Büro gehen. Here we are having two objects, my dear friend. Just like आपने कहा, is werde ins Büro gehen. So bureau is called direct object, my dear friend. Right? But you are saying that is werde mit meinem Freund ins Büro gehen. Second object is coming indirect, that is called, that comes before direct object. So here we are using is werde mit meinem Freund. So meinem Freund is called in direct way, right? And that is called dative. Dative always comes before accusative. So ich werde mit meinem Freund ins Büro gehen. Now, heute, you could say in this way. अगर heute को पहले यूज कर दिया फर्स्ट पीरियड में, फर्स्ट को टाइम कैन बी प्लेस्ड एट द प्लेस ऑफ फर्स्ट पोजीशन एंड थर्ड पोजीशन. बट इस वेयर्ड अगर आपने टाइम पहले कर दिया आपको heute, तो वेयर्ड इस हो जाएगा. राइट? तो heute वेयर्ड इस mit meinem Freund ins Büro gehen. Today I will go to, what do we say, office with my friend. Heute वेयर्ड इस mit meinem Freund ins Büro gehen. Heute werde ich mit meinem Freund ins Büro gehen. Today I will go to office with my friend. And if you have to use time factor also, so heute 6 Uhr. Is called preposition. Heute 6 Uhr werde ich mit meinem Freund ins Büro gehen. So in this way you can make it bigger sentence also, right? You can make it a bigger sentence also, right? Now next question, you could be asked question, sag mir 8 Verben. Sag is easy. Sag mir 8 Verben. Tell me 8 verbs. Right? So number 1 is spielen. Spielen means to play. Number 2, kochen. Kochen means to cook. Number 3, essen. Essen means to eat. Number 4, trinken. Trinken means to drink. Number 5, kommen. Kommen means to come. Number 6, tanzen. Tanzen means to dance. Number 7, schlafen. Schlafen means to sleep. Number 8, lernen. Lernen means to learn. Number 9, sprechen. Sprechen means to speak. And number 10, unterrichten. Unterrichten means to teach. I told you 10 verbs, my dear friend. And in all the verbs you have seen that en is at the last one. Like spielen, kochen, essen. Right? Spielen, kochen, essen. En at the last. Trinken, kommen, tanzen. Lernen, sprechen, unterrichten. In this way you have seen that. Now, my dear friend, I am telling you, sag mir einen Satz von jedem Verb. Sag mir einen Satz. Tell me a sentence von jedem Verb. From each verb. Tell me one sentence from each verb. Tell me one sentence from each verb. As I told you, the verb 10 verbs are real. So sag mir einen Satz.
einen, Jatsa. Von jeden verb. Jeden means each verb. So I'm telling you, like spielen is there, so you could say, ich werde mit dir Fußball spielen. Ich werde, simply you could say, ich werde spielen, means I will play. Ich werde means will. Ich werde spielen means I will play. If you say I will play football, ich werde, and you know, spielen, the second verb will go at the last one. Ich werde Fußball, what do you say? Ich werde Fußball spielen. But again, if you like to say, I will play football with you. Ich werde mit dir Fußball spielen. Ich werde mit dir Fußball spielen. And second thing I'm telling you here, just like kochen. Kochen means to cook. Means I'm cooking myself. So what do you say this one? Ich werde selbst kochen. Okay. S-E-L-B-S-T. S is called so, so we say selbst. S-E-L-B-S-T. Selbst means myself. Ich werde selbst kochen. I will cook myself. Now if you say reason, my dear friend, ich werde selbst kochen, weil, because meine Frau nicht zu Hause ist. Here I'm telling you, ich werde selbst kochen, weil meine Frau nicht zu Hause ist. Here two sentences are there. One is called main clause, while second is called subordinate clause, my dear friend. And subordinate clause has started here with the help of while. W-E-I-L, while means because. And you know, I will teach you later on, whenever two clauses are there, Hauptsatz and Nebensätze. Hauptsatz is called main clause and Nebensätze is called subordinate clause. So whenever subordinate clause we start, so while before while we give comma. Main clause is called, just like you told me that I am cooking myself, ich werde selbst kochen. This is called main clause. And comma देने के बाद while meine Frau nicht zu Hause ist. So meine Frau ist होना चाहिए, ist go at the last one. I will teach you this one subordinate clause and main clause, and I will tell you all these things about conjunctions also, how to add two sentences with the help of conjunction, right? Now I'm telling you, ich werde, what do we say? Süßigkeiten essen. Essen. Ich werde Süßigkeiten essen. I will eat sweets. So here sweets is called, what do we say? Süßigkeiten. S-U umlaut or double S and S-I-G. So Süßigkeiten. S-U umlaut beta wali sh I-G. Süßigkeiten. Süßigkeiten means sweets. Süßigkeiten, sweets. Ich werde Süßigkeiten essen. I will eat sweets. Suppose if you say, ich werde Kaffee trinken. I will drink coffee. So how do you say? I will drink coffee. Ich werde Kaffee trinken. Trinken will go at the last one. Ich werde Kaffee trinken. Suppose you say, ich werde am Abend kommen. I will come in the evening. Ich werde am Abend kommen. Because in here we are using am. Am is a preposition. Ich werde am Abend kommen. Right? And ich werde in der Party tanzen. In der Party. I will dance in the party. Ich werde in der Party tanzen. Ich werde in der, D-E-R, in der Party tanzen. If you say, ich werde jetzt schlafen. I will sleep now. Ich werde jetzt schlafen. Danke und gute Nacht. I told you all these and see you again in the next day. Bis bald. Tschüss.